Bala ãdem-biigã tãag tã la a sẽn vɩ ne wã yaa sẽn looge, yaa actuellement sẽn be, yaa sẽn na wate yama rãmb nengẽ. Bãmb dengd n lebg n ges sẽn looga gandi wã yaa bʋse t'a rattrape n manege sẽn na tuub t'a tuubi, sẽn na lebg n maan t'a actuellement wã t'a lebg n ges mosã n manege sẽn wata t'a sĩnda noor n bas yẽnda la yalembã rengd n kẽnga hal sẽn wata n yĩms n looga la a yĩms n yẽ sẽn na n be actuellement n tɩ ta sẽn watame tɩ yaa zaalem sõn rao ned sẽn me zak n ta sɩla n kell n tar kũum n maan tɩ re weoogã n gɩde ki ka dol nas baa fɩ pʋgẽ be sẽn wata gɩbelgã la a pak yẽnda fo sẽn daar yõ soko mengã n ge yõ yõod ne maam yaa bõe. Bal normalement ninsaal sẽn tar yam fo sẽn vɩa yẽ sõma me sãn paam sãn wẽnd sãn yols tɩ paam zaka kẽ ne zãma wã gãn tɩ yaa sotre la yãasbe mosa n pak fo zĩig n pak fo mosa ĩmma yaa koob zĩiga, ĩmma yaa tʋʋm zĩiga sãn yõsgd y saam ba kõ fo zaalem bee tɩ pa rat tɩ yaa busak bal la sẽn dat n na n bao n kõ fa, wallahi tɩ yaa busak la sẽn dat n na n bao n kõ fa. Yaa a na n kɩtame tɩ fo sãn yaa n tar n bɩ f ra le yols neba yaa meebẽ wã n pak neb n be tɩ yaa bãensã wo bãensã bala n dɩt n ligda bãensã wo bãensã bala n yel ne sɩma pʋg-kõor pa tar pʋɩɩr be, kɩɩb pa tar pʋɩɩr be, rog-pẽd pa tar pʋɩɩr be, bũmb-bãen pa tar pʋɩɩr be tɩ Wẽnnaam yaool n gom yã wã n yɩlem a pa yet Wẽnd pa gom bãng goamdɛ, a pa gom sɩma gãmde, a gomda pʋg-kõpa la kɩɩbsã la bõmb yaa yẽnda la hal kɩka yãmb bal y laamba la sẽn gom ne wã wa yãmb kelga yãmb dĩnga Kʋraana yaa ne tɩ wa yaa bãng yell n pak yãmba tɩ ned me sã n tar bãng sõma n me bãng fõda sõma bɩ pẽgda yãmb nee fãa yaa zaalem, wallahi yaa zaalem Wẽnnaam nengẽ. Wẽnd pa tol n gom yel-kãnga ye. Wẽnnaam goama kɩɩb zãada n gom pʋg-kõt zãada n gom rog pẽtb zãada n gom wotoone yaa bãmba la Wẽnnaam gomd n yɩlgd Alqur'aana pʋga. Yam soab me yaa yã wã la a rɩkda ned pa tar daar sẽn na n dɩk yã wã ne Wẽnnaamã baa tɩ tẽngr la zĩyã ba maan dabeem ye baa tɩ tẽngre bas zaka da pag n pa tara baa tɩ tẽngr la be ra maan dabeem ye tɩ fo sẽn nebã fãa gilla kɛp b na n wa fãa wa fo tɩ halak tɩ fa ket n zĩs tɩɩgã tẽngr bala. Yãmb Qur'aana yõoda ne be tɩ karem n pa avãasde karem n pa tagsde nebã fãa na taab me wa wat zaalem tɩ zaalem lebg bũmbu la b na taab n lud hakɩka tɩ hakɩk lebg zaalem yaa bõe zaman la wã. A rõ maan mobilli yaa woto a yãmb pa sok mobile soaba mobile bulsã wãn la a tʋɩ ye n kõ nebã ye tɩɩbsã wãn la a zã ye pʋgkõpa wãn la a zã yãmb pa sok mobile soab woto ye yaa maan mobile fo ne yẽ fãa sok kãngã Wẽnnaam na n sok la alkiyom daare. Fo soka ne bõe baa na paam n nonglem la f paam bũmb n suiila zaalem pʋg la ne la yeela wã yẽ la fãa yãmb fo sãn taba la fo doame n deng n bao yella võore. Mam yeela yãmb ye mora yembra wa n taam n dĩine sẽn sãens bilfu tɩ yaa tẽn-bog la woto pʋtʋʋg bal wa la be tɩ yaa wẽn tẽn-tʋʋm tẽnga aya tɩ pa wẽn tẽn-tʋʋm tẽng la ka ye la Firaun tẽnga neba aye wẽn yeta lam tara kayfa faala rabuka bi ada idan ma zatil imade wẽn kɩf n bãmb la Wẽnnaam gom tɩ b yaa met rãmbo yãmb sãn me wotone pa wẽn tẽn-tʋʋm sũn la yõ wa yik n ges wẽn tẽn-tʋʋm dota ɛsɛ fo sãn yik menga fo nuga ka sɩ yed bõnda la ned sãn nab yɛm sãn dat n na n pʋʋsd n da a yãk ũuna sat n garga karg la paama sẽglmã keelem wa la yãmb wã pʋgd yõ la yãmb yaool n me n tees yaa Firaun tẽng mosã la y lebg n likd yo ka pa leb yãmb tẽng ye tẽng n tɩ ges Qur'aana pʋgã Wẽnnaam meebã pʋgã Wẽnnaam ningda wãnna poussière pʋgẽ tɩ Qur'aana la n ket tõnd nengẽ n na n pa yẽesa wa fo yaa tɩɩd gomda yik n kẽngã tɩ lak n ges wa sã n yaa yẽesa me sã wãm wa pa yẽes wa dõng mosã wã yaa b sẽn yet tɩ wakat n na wa bee tɩ ned gãan n yik tɩ b kell n dee yamã tɩ be saabã tɩ yiki tɩ be la be saabã yãmb ka leb ye nebã fãa pʋgda dũni wã n pa Wẽnd n sõnga soaba Wẽnd sõngd fãa Wẽnd bas ned mense rall maag f menga n sogs yel-bãmbã fãa gilla kɛp wã la fo yaool n tõog n dɩk f vɩɩmã mosã n deglg n yãas tõnd yeela yãmb tɩ zĩnda soab menga pa gũus yaa fũu t'a tara sõore. Tɩ vʋga togd n daad n yɛlgd n pa tar sõore. Nina sẽn zĩ wã pa mi a fũta sõore n ye a bãng t'a bee yel pʋgã. Bala yaa yam sẽn sãamã n tɩ ta degré kãngã sãn pa na ninsaal pa tõe n yaa zĩ n pa mi fũt sõore. Yaa bũmb produit la, yaa nii tɩ be t'a produit dãmbi, bɩ yaa yoagmã tɩ be t'a produit dãmbi, bɩ yaa bõe bũmb sẽn dɛg bala n digd halkr pʋgẽ mosã bala. Bon, d maan sugri zaam fo sẽn yelga fo ma kõ fo bõe la bõe yĩng tɩ fa le namsd f menga. Yaa yamã sãangã la yel bãmba fʋgẽ. Bala ninsaal yam sãn sãame, a alhaala tũndum bõ t'a soglga menga ne yã wã tɩ ned a le ka tõe n na paood yãmb sẽn tõe n yaa ned sẽn tõe n kõ ne tus n yi bɩ tugri wẽn ning woto paoodã mosã yaa bõe la sẽn moane, yaa yel bãmba la sẽn sãam, yaa yel bãmba la sẽn sãam. Nina mõn t'a woto n wa taa bãmb b nuã wãna. Mam mi a tara wĩntoodã nu, bala ãmba fa tara wĩntoodã nu, yaa tɩ yõ get wĩnto-kãngã, tɩ yõ get wĩnto-kãngã, tɩ sã yaa mem soosã yẽ yaa yalem mosã wa naasã n dɛga maanda bõe. Yɛla mam ye yaa ye fʋta meng na n nan kolg we meng la yɩɩd yõ menga yaa yõ a naasã n dɛga yaa a kẽnda bal tɩ pilla sãam ne bal tɩ fo sã n pilla zala yẽ n kẽnda wilgda fo bõe ba fo n pida soaba yẽ yaa dakɔa ne fo tɩ fo geta yẽnna n bãng tãrã mam manega la sẽn gãeba. Bon, laafɩ wã ka le be yaa ye yaa rẽn kɩt fo sãn segd nebã bɩs lakde bale pa le be normal yaa ye. Donc tʋʋmã wilgdame tɩ pa le be normal ye de la n yeela wa ye fãa la yeela tʋʋmã pa le wilgdame tɩ pa le be normal ye. Rẽnda fo gũusba la fo kos wẽnnaam ba tɩ fo yelda kẽb a pʋgẽ wã tɩ bala bũmb ning sẽn da tara n welgd ninsaal ne sẽn ka ninsaal la yẽ sãama, yẽ sãama rũmsã meng sãn wa b n tɛgr la b sẽn togd n tɩ ka yẽ vʋʋsde la pʋkd la ninsaal zĩ n tɛge bũmb siib la yõ ned fãa lak n bas wẽnnaamã mosã yĩm yẽ yelle yaool n dat n modg wẽnnaam t'a a pids fo yõora yam leoog sẽn data a sɩd na kõs yẽ fut na yʋʋsgɔ la sãn na n tall f la yõod baasgɔ sẽn na ges bõ yẽnda tõnd sãn na n yaa beene pa gũuse wakata na n sat la beene bõ na n lebg n sãagame yaa la na n tɩ sogsame n baasame tɩ saal fo. Donc la na n le sãagame yiibu soaba mosã wã tõnd be salaire zamane bɩ bõe salaire yaa bõe la salaire kiu yaoodo. Bon, tõnd yĩma neb nins sẽn da segda y kiuugã menga pipi wa n tɩ kõt neb nins sẽn pa segdbã nananda yõ me le yaa zu-lɛɛga tõnd pipi yaa lislaam bãnge tɩ wẽnnaam salaire fo dõn ninga salaire wẽnnaam nengẽ fo paoongã pʋga tɩ salaire fo sãn yaood wa tʋʋm kambã fo dẽgend yaa tʋʋm kambã sãn yaa tus-koabga la fo sẽn yaooda bɩs ning wẽnnaam nengẽ tɩ ta 25 bɩ 25. Tɩ yẽnda kiuugã sãn ki yĩ wẽnd neng wã la rengd n sɩnge yẽ yãkdame n wẽnemsd n kẽnge pʋg-kõp wã kɩɩbsẽ wã bõn-bõyã yẽnda yaa wẽnd salaire yaa bɩ la a rɩkd wẽnemd n kẽngde tɩ b sãn tõnd n gomda ned ninga n data vɩɩmã albarka la a rat tɩ wẽnnaam sõnga la a rat n yi yɛla pʋga yẽ yaa yella yembrã yiib soab salaire n le pʋgd belem le ta wotone yaa n kolg la pa baa pa ta fo maa. Bon, yẽ me tɩ d bilgi yẽ wã tus fo kõ wẽnnaam neng n tus 15 maan yẽ neng n tus 20. Salaire kãngã pa tɩ a rɩkdame n zãada menga de a yʋ de pãarãmbã gill fãa gilla yaa foo la a zaooyã ket n soakde la salaire kãngã yaa waajiba tɩ yẽnda yaa fo maa tɩ bala sãn mik tɩ ned pa dog foog n wa tõe n deegd fo neng n salaire sãn da sẽn tʋmd yel-yaals yĩnga sẽn doga foog tɩ fo yi soaba wa dũni wã rɩk salaire basra tɩ bɩs tɩ yõoga la fo sãn yẽ tɩ non fo pʋgẽ yãngã tõe n deegame tɩ pa napa wʋsgo yãk 25 wã yãk tus 20 wã n kõ la sã rɩk tus-koabga n togd n yolsde a yʋʋr yĩng tɩ vɛrsd bãnk wã wẽnnaam nengẽ tɩ sãn tall kiyom daara bɩ a reega bala wakat ne fo tõe n dɩka ligdã fãa n kõ tɩ yẽ me yirb ay wẽne sẽn kae yaa tɩ yaa kaam tus-piig n sõoda yaool yaa pʋgẽ yãanga yaa tɩ bõmb n bõ na n sãam ligda fo sã mik tɩ yaa wotone yãk kɩdgemde ra togsa menge bal fo sãn togsa a na yeela fo tɩ fo wẽnde sãn pa gʋɩsɩ na n le kãabã t'a pʋgẽ bende yaa ra togse la fo ne wẽnnaam mi mam pʋgẽ yãanga deuxième yẽ wa deuxième catégorie yẽnda nengẽ wã kiuugã sẽn ki wa bala yẽ re na yãkdame n yãk n kẽng n tɩ ta n kɩsa a sẽn zemsa fo sẽn mi tɩ yẽ wã yaa bõndo la rɩk n kella n vɛrsd tɩ yaa fo ne wẽnnaamã bala n mi tɩ n na n tɩ kẽnga nengẽ alkiyom daara. La sẽn gomda nina tõe lame tɩ noor yẽ pa tar sẽn tɩ tuska baa tusa nu baa tusdu baa kobisi la fo me kõta fo kell n maga woto n bal n kẽnde sẽn le paasd n pʋgde fo ba wã. Bon, la d yĩm buudã yelme tɩ ad fo sẽn ne wã yaa buudã tʋmda ne fo wala fo pa mi ye. Ad sãn pa wala tẽngã pʋkaanẽ wã sẽn yaa yɛla sẽn yaa gaam tɩ yella pa wʋm võora yaa ad fo sãn d kẽng n na n tɩ bao pagb sokdame tɩ yaa ye buudu buudã na yɩ sabab tɩ kõ fo paga bɩ bãng tɩ buudã a tara salaire fo nedemda yaa buudã n kõt fo nedem me n yɩɩd bũmb fãa gilli nedem pa tõe n yao yaa fo me maan à peu près bala tɩ fõn pa tõe n paam zãng pa basd zãng bal ka ye la n gas bãmb fo tõe n yao bãmba tõnd n sõta gilla fãa pa fo tõe n yao bɩ. Donc buudã me salaire me kẽngdame togd n kõt pʋgẽ yaam sala kiib sala bʋmba yaa sẽn be beene me yaa pa salaire naase wala mosã ges tʋʋma kam mosã yaool n pʋɩ tɩ mosã b sãn dat b sã yẽ ninga sẽn sɩnga décembre wotone n tʋm woto n na n tɩ tãa hal décembre sẽn wata a na togso. Allahu akbar. Fo ba tõe n na n wẽnnaamã tʋʋmdã pʋga n na fo maas tʋʋmdã pʋga n na fo baoos tʋʋmdã pʋga n na buudã tʋʋmdã pʋga dũni wa gill dad bɩ a yõk bugum ne wẽnde fo yella yɩ tɩ yella pa maan raafɩ dũni wa gill fãa rat bɩ a yõk bugum bãmba na yɩ sabab n encadre. Allahu akbar. Wẽn kõn tol n sɩɩs wẽnnaam sãn sak bõn kõn tol n sɩɩs wẽnnaam sãn sak abada. La sẽn gomda yaa nina tõe me n nimi yaa tɩ ges moorã d wakat fãa wata ne goa.